Эсир мӗнле шутлатӑр, чӑваш халӑхӗ пирӗн хӑй тӗллӗн пурӑнма пултарать-и? Чӑваш халӑхӗ хӑй тӗллӗн пурӑнма пултараймасть. Мӗншӗн вӑл пултараймасть? Мӗншӗн эсир ун пек шутлатӑр? Ӑнлантарса параятӑр-и? Ман шухӑшпа, пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫӗршыв пуянлӑхӗ сахал, богатство питӗ сахал. Ҫавӑнпа та пурӑнма май ҫук. Хӑй тӗллӗн пурӑнма май ҫук. Ресурсӗсем ҫук, ним те ҫук ачашӑн. Промышленность, тяжелая промышленность не развита. Полезные ископаемые ҫук, а что, богатство тоже ҫук. Нефть пулсан, ну, хоть на что-то можно надеяться. А так, на что надеяться? Просто на сельское хозяйство только, лесное хозяйство. Это Тӑрӑшсан пултарать ӗнтӗ. Пултараймасть. Мӗншӗн пултараймасть? Потому что пирӗн нимӗн те метр ҫук. Хӑй тӗллӗн пирӗн никакой пултараймастпӑр эпир. Союзниксемпе вот пултарма пултаратпӑр эпир. Сможет сама, но если помочь ей маленько. Татаринчен, Марийский, Ульяновский, вот вӗсенчен илемӗнсе вот вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнсан пӗтӗм вара Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗ, Чӑваш Республики лайӑх пулса пырать. Оборот ҫавӑрса пырать. Ӑнланмасть политикӑпа мана кирлӗ мар. Мӗншӗн политика мар? Кирлӗ мар мана, ним те кирлӗ мар. Вот. Калӑр-ха тархасшӑн, эсир мӗнле шутлатӑр? Чӑваш Республики хӑй тӗллӗн пурӑнма пултарать-и? Ман шутпа пултарать пуль, пӗлмес. Эсир калӑр тархасшӑн, вот Тутар Республики пирӗн мӗнрен Российӑран веҫ уйрӑлса каясшӑн. Пирӗн Чӑваш Республики ҫавӑн пек уйрӑлса кайсан пурӑнма пултарать-и? Хӑй кӑна уйрӑм. Хӑй кӑна уйрӑм. Пӗлмес ун пек япаласем, пӗлмес. Политика ман валли мар. Ну, тӑрӑшнӑ. Политикӑллӑ суверенитет пирки, культурӑллӑ суверенитет пирки тата экономикӑллӑ суверенитет пирки. Эпӗ каласшӑн, вӗсем вӗсене пӗр-пӗринчен уйӑрма ҫук тесе каласшӑн. Ҫакӑ виҫӗ ӑнлав тата калӑпӑр ытти суверенитетсем те вӗсем пурте пӗр япалапа ҫыхӑннӑ. Политикӑллӑ суверенитет пулмасассӑн ытти суверенитет пулма пултараймасть. Калӑпӑр, пӗчӗк тӗслӗх кӑна калӑпӑр чӑваш халӑхне. Акӑ чӑваш халӑхӗ ырми, канми ӗҫлесе хӑмла ӳстерет. Калапӑр, мухтанатпӑр чӑваш хӑмли чи лайӑххи. 70% Российӑра чӑвашсем хӑмла тӑваҫҫӗ тесе. Ну анчах та пирӗн паян политикӑллӑ суверенитет ҫук. Эпир Россия Федерацине туллимен кӗрсе тӑратпӑр. Мӗншӗн Россия Федерацийӗ пирӗн хӑмлана илмест, ют ҫӗршывран илет? Эпир мӗн япӑх тунӑ калӑпӑр? Е тракторсемпе. Россия Федерацийӗнче пӗр трактор завочӗ кӑна хӑшӗ пысӑк тракторсем тӑвать. Ну анчах та Россия Федерацийӗ ирӗк парать ҫамрӑк тракторсем илме Америкӑран, Японинчен. Мӗншӗн? Ку пӗлтерет политикӑллӑ суверенитет ҫук пулсассӑн Чӑваш ҫӗршывӗн экономикӑллӑ суверенитет пулмасть. Ҫакӑ икӗ япалапах чӑвашсем паян хӑрушла чухӑн пурӑнаҫҫӗ. Сутаймасть пулсассӑн укҫа килмест. Укҫа килмест пулсассӑн кӑштах лайӑх пурӑнасси пулать. Ҫавӑнпа та каласшӑн, Праски питӗ Праски калани, атте Хусанкай калани, халӑха паян кирлӗ тулли суверенитет. Чи малтан политикӑллӑ суверенитет. Тӗслӗхсем пирӗн халь питӗ лайӑххисем пур. Кушкӑртсем политикӑллӑ суверенитет турӗҫ Конституци урлӑ, тӗп закон урлӑ. Пурнӑҫ лайӑхрах кайрӗ. Тутарсем турӗҫ политикӑллӑ суверенитет, тӗп закон урлӑ, Конституци урлӑ. Пурнӑҫ лайӑхрах кайрӗ. Вӗсемпе Россия Федераци килӗшӳ турӗ. Пирӗн паян тепӗр ҫавӑн патне ҫаврӑнса пыратӑп. Тӗп закон йышӑнаймарӑмӑр. Ӑна хамӑра кирлӗ пек йышӑнаймарӑмӑр. Эпир Россия Федераципе килӗшӳ тӑваймарӑмӑр. Ну анчах та эсир тӗрӗс каларӑр, Арсений. Россия Федерацийӗнче паян питӗ кӑткӑслӑ самант. Чечняпа хамӑр территоринче вӑрҫӑ пырать. Тен, ҫамрӑк пулса тухма пултарать, чӑн та, Россия Федераци саланса кайма пултарать. Кунта халь нумайӑшӗ калаҫҫӗ, вот, саланмасть, мӗн тумасть. Астӑватпӑр ӗнтӗ, Совет Союзӗ ҫав пулчӗ капӑр. Совет Союзӗ саланмасть, нихҫан та коммунистсем, коммунизм системи пӗтмест. Ну, анчах та вӑл ним сисмесӗрех саланса кайрӗ. Кыргызстанра пултӑм кӑҫал. Кыргыз халӑхӗ хатӗр мар хӑй тӗллӗн пурӑнма. Ҫавӑнпа та вот сире эсир калани вӑл питӗ тӗрӗс. Чӑваш халӑхӗ паян туллин хатӗрленсе пымалла, тӗрлӗ енчен хӑй тӗллӗн пурӑнма. Хӑй тӗллӗн пурӑнма, хӑйне кӑна шанма. Чӑваш халӑхӗ вӑйлӑ халӑх, вӑл хӑйне мӗнле каламалла хӑй тӗллӗн пурӑнма пултарать. Ну, анчах та вӑл хӑйне шанма пӑрахнӑ, ҫав шанчӑка каялла илес пулать. Вара унта чӑн та территорийӗ те, паспорчӗ те, ҫарӗ те. Ну, анчах та паян эпир хамӑр патшалӑх тусассӑн та Европӑри пек пулмалла. Европӑра Чӑваш ҫӗршывӗнче пӗчӗкрех патшалӑхсем темӗн чула. Ну, анчах та вӗсем пӗр-пӗринпе килӗшӳллӗ пурӑнаҫҫӗ. Суту-илӳ те тӑваҫҫӗ калӑпӑр. Вӗсен нефть те ҫук та, газ та ҫук та, анчах та пӗтӗмпе йӗркеллӗ килӗшсе ҫав экономика ҫыхӑнусем тунипе вӗсем питӗ лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулмалла та. Пирӗн ҫавӑн чӑвашсем ҫавӑн халех ҫавӑн патне ҫавӑн лампа хатӗрленсе пурӑнса пымалла тесе шутлатӑп эпӗ. Молодца, ҫакна каласшӑн, Ислав Александровичпа килӗшсе. Вот тӗнчере чӑнах та ҫавӑн пек пӗчӗк ҫӗршывсем пур, вӗсем нихҫан та ӳкӗнмеҫҫӗ калӑпӑр. Вӗсем ҫав страны пӗчӗк халӑхсем пур, вӗсем хӑйсен уйрӑм патшалӑхӗпе хӑйсен халӑхне хӳтӗлеме пултараҫҫӗ, экономикӑра та вӑйлӑ пурӑнаҫҫӗ. А эпир паян мӗн тесе калӑпӑр? Каллех мӗн пачӗ пире суверенитет теҫпӗр чылай чухне. Эп пӗчӗк тӗслӗх кӑна илсе кӑтартсассӑн та калӑпӑр. Эпир паян калӑпӑр хамӑр чӗлхепе Шупашкарта вӑтанмасӑр калаҫни та вӑл суверенитетӑн пӗр пайӗ пулчӗ вӑл. Ялтан килекен чӑваш ҫынни паян пӗрле пусса та чӑвашла ыйтма хӑрамать. Пирӗн пата правительствӑна пырсан та чӑваш пулсан чӑвашла калаҫма вӑтанмасть. Но шел пулин те правительствӑра та ытларах чухне пыракансем паян кӑна калӑпа ҫынсем пырса карӗҫ. Эп вӗсем патне вырӑс чӑвашла хут ҫырса пырап та вӗсем калаҫ эпир куна ӑнланмастпӑр тесе хуравлаҫ тет. Мӗне суверенитет пултӑр 68% чӑваш пурӑнакан ҫӗршывра вара пуҫлӑхра мӗн ҫавӑн пек мӑшкӑласа чӑваш ҫыннинчен эпир ҫак чӗлхене ӑнланмастпӑр тесе калани. Паллах, унта пулмалла, эп каламас пурте пӗлмелле мар. Унта пулмалла, калӑпӑр, чӑваш чӗлхине пӗлекенсем енчен те ҫын урӑхла калаҫать пулсан, чӑваш чӗлхипе калаҫать пулсан, чӑвашла калаҫакан та кирлӗ унта. Ку питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл кӑна мар калӑпӑр. Вот паян Чӑваш ачи ассоциацин ертӳҫисем пулчӗҫ. Вӗсем обществӑллӑ майпа ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем. Чӑваш, вӗсем чӑваш ачи пӗртен-пӗр садикне уҫӑ тӗлӗшпе питӗ нумай ӗҫлерӗҫ. Вот вӗсем килӗҫ те калаҫҫӗ. Пӗртен-пӗр пӳлӗм панӑ та вӗсене те, вӗсене ҫавна калӑпӑр, пурлӑх комитечӗ пулӑшнипе те ӗнтӗ унта. Унта та вӗсен налукне илеҫҫӗ, вӗсем укҫасӑр ӗҫлеҫҫӗ, чӑваш ачисене пухса, хулари чӑвашла пӗлекен ачасене пухса мӗн мероприятисем ирттереҫҫӗ, Ҫӗнӗ ҫул, пӗтӗмпе, ну ӗнтӗ хамӑр наци туйӑмлӑхне ҫӗклесшӗн. Эпир чӑвашсем ыттисенчен кая мар тенине ӗнтӗ пӗлтерсе ӗҫлесшӗн. Ҫавна хӳтӗлеме кирлӗ пире. Эпир ӑна та хӳтӗлеместпӗр паян. Эпир паян писательсене хӳтӗлеместпӗр. Эпир паян 60 40 пин тухса тӑракан Хресчен сасси хаҫата укҫа памасӑр бюджетра саккун тӑрӑх памалла пулнӑ пулсан та Хресчен сасси хаҫат паян виҫӗ эрне хушши тухмасть. Вӑл, паллах ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан, мӑшкӑл. Акӑ эпир ӑҫта хӳтӗлемелле хамӑра? Эп ҫакӑнта ыттисемпе килӗшетӗп, эпир хамӑр чи малтанах нацилле хӳтӗлемелле. Тепӗр хут калатӑп, эпир пӗртен-пӗр чӑваш патшалӑхӗ тӗнчере. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑнта кӑна хамӑра хӳтлӗх шырамалла. Пирӗн урӑх ҫӗртре ниҫта та вӑл ҫук. Ман, ман шутпа, хальхи тӗнчере тулли суверенитетлӑ ҫӗршывсем ман шутпа ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен вот ООН 50 ҫул тултарчӗ. Кашни ҫӗршыв хӑйӗн правине, пӗр часть правине ООНа уйӑрса парать. Европӑра пурӑнакан ҫӗршывсем Европа Советӗнче тулли суверенитетлӑ ҫӗршывсем тӗнче хальхи тӗнчере ҫуккӑ. Тепӗр, одну минуточку. Тепӗр, тепӗр, тепӗр самант. Хальхи вот пин республикӑн Япна контролемерӗм. Хальхи вӑхӑтра вот эпир каларӑмӑр куна деклараци йышӑнтӑмӑр, анчах та пирӗн республикӑн питӗ вӑйлӑ закон пур об экономических основах суверенитета Чувашской ССР. Эпир ҫакна манса карман. Деклараци пур, анчах та унӑн тӗп никӗсӗ пур-и ҫук-и? Ҫавӑн тӗп никӗсӗ вӑл пур. Коллег экономика енӗпе ҫавӑртарасшӑн. Кашни ҫӗршывӑн, кашни суверенитетӑн тӗп никӗсӗн экономика пулать. И вот мӗншӗн пирӗнпе Раҫҫей центрӗ, пирӗн республика хирӗҫет? Вӑл пӗрмаях пурлӑх пирки. И мӗншӗн ҫавӑнпа вот пин Верховный Совет ӗлӗкхи ҫавна икӗ пай пайларӑм, ҫавӑнпа экономика суверенитечӗ Федоровчен, Федоров хыҫҫӑн. Мӗншӗн тесен иртнӗ Верховный Совет ҫав госкомимуществон ҫана пурлӑх пуйӑрас пирки ун ҫана вӑл право тӗпне никӗсне хунӑшӑн Андронова хирӗҫ госкомимущество пыни пулчӗ тепӗр ҫан самант. Хальхи вӑл президент ак ҫакӑн пин республикӑн тӗп правине хоть ҫав унитарлӑ формиллӗ федераци мӗне уйӑрса мӗн тунӑ пирки. Мӗншӗн ҫав пин республикӑна халь халь те хирӗҫ пырать? Мӗншӗн тесессӗн вӑл экономика вӑл суверенитечӗ суверенитет вӑл пуҫланать вӑл экономикӑран. Хӑйӗн уйрӑмлӑхрен. Валерий Владимирович. Тата ман шутпа вӑл суверенитет пире ытти-хыттисӗр пуҫне паян ак телеэкран ҫинче чӑвашсем пулчӗҫ. Вот ҫавӑн пек чӑвашсем сахалтарах пултӑрччӗ малашне тесе те, тенӗрен те кирлӗ. Эсир пӑхӑр-ха вӗсене. Ни чӑвашла калаҫаймаҫҫӗ, ни вырӑсла. Хамӑр та кунта ларатпӑр телестудинче. Чӑвашла калаҫнӑ чухне чӑвашла калаҫаймастпӑр, вырӑсла калаҫнӑ чухне вырӑсла калаҫаймастпӑр. Ни чӑвашсем мар, ни вырӑссем мар. Темле хушшинче, 70 ҫул хушшинче пире ҫавӑн патне илсе ҫитернӗ. Суверенитет, ман шутпа, вӑл пире чӑваш ҫыннисене чӑн-чӑн чӑвашсем пулма майсем туса памалла ытти-хыттисӗр пуҫне. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн, суверенитетпа тӳрремӗнех ҫыхӑнса тӑракан тема. Кунта президент влаҫӗ пирки, референдум пирки каларӗҫ. Ман шутпа, ҫав тери хӑрушӑ япала пуҫларӗҫ ҫак референдумпа хӑшӗ-пӗрисем. Федоров пирки эпир тем те калама пултаратпӑр. Ӑна вӑрҫма, критиклеме пултаратпӑр, анчах та республикӑри президент влаҫӗпе вылянма юрамасть. Ӑна эпир паянхи кун валли, ыранхи кун валли ҫеҫ туман. Вӑл пирӗн ачасем валли те пулмалла, ачасен ачисем валли те пулмалла. Чӑваш Республикинчи президент влаҫӗ вӑл чӑваш суверенитечӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑнса тӑрать. Николай Егорович, Николай Егорович, эсир каласшӑн-и мӗн те пулин? Мне бы хотелось, чтобы теоретические исследования насчет суверенитета не уходили дальше этой аудитории, потому что я как кадровый военный сразу заявляю, что когда заявляет Тимофеев, что нужно создавать собственную армию, я предлагаю ему возглавить эту армию и попытаться воевать против российской армии. После этого, потому что здесь будут поддерживать, потому что будут поддерживать конституционный порядок. Россия будет поддерживать конституционный порядок. И вообще, все суверенитеты, есть такой анекдот. Когда говорят, меня, говорит, беспокоит, вы его поменьше трогаете. Ытлашши хӗрмесӗр, хӗрмесӗр тархасшӑн калӑр хӑвӑр шухӑшӑра. И вообще все стремления, как говорится, о суверенитетах, с моей точки зрения, это в основном возникает из-за неудавшихся в политике младших научных сотрудников, кандидатов наук и в основном... Все, спасибо. Я... Да, дайте, пожалуйста. Калӑр, калӑр, сейчас. Вообще, то, что называлось парадным суверенитетом в свое время, это началось с России, как всем известно, так сказать, это была принята декларация первая о суверенитете, ну, в рамках Советского Союза. Но Россия, как всегда, обманула, так сказать, народу. Там есть такая интересная статья в этой декларации о суверенитете РСФСР, что он провозглашается во имя высших целей. Высшие цели какие? Обеспечение каждому человеку неотъемлемого права на достойную жизнь, а каждому народу на самоопределение в избранных им национальных, государственных и национальных культурных формах. Халӑх урӑхла каласан хӑй мӗнле кӑмӑл тӑвать, ҫавӑн пек патшалӑхра пурӑнасшӑн. Хӑй вӑл ҫав пурнӑҫа йӗркелесе ярать. Ну, Раҫҫей Федерацийӗн декларацийӗнче ҫырнӑ ҫакӑ. Ну, паллах ӗнтӗ, улталарӗҫ. Кайран федеративлӑ договор ҫине алӑ пустарнӑ, вӑйпа темелле республикӑсене, тӗрлӗ облаҫсене. Ӑна та пӑрахӑҫланӑ. Ӑна та хальхи Конституцине кӑларса ҫакнӑ ҫавна. Федеративлӑ договор килӗшӗвне те. Коллег суйлӗҫ. Коллег суйлӗҫ. Ҫӗнӗ Конституци йышӑнтарнӑ, унта федераци килӗшӗвӗ ҫук пачах та. Самоопределение тоже ҫук. Вот, самоопределение проведени, ну, ҫиелтен кӑна сӑмахра кӑштах каланӑ, ҫав вӑхӑтра калаҫҫӗ, эпир тӗнче правин нормисене, йӗркисене пӑхӑнатпӑр. Тӗнче правил ҫавна калаҫҫӗ. Чӑнах та, енчен те халӑх хӑй политика статусне ҫав пек палӑртать, экономика аталанӑвне ҫав пек палӑртать, культура ҫав пек палӑртать, унӑн ирӗкӗ. Ӑна ООН докуменчӗсем, ОБСЕ докуменчӗсем пурте ҫав пек параҫҫӗ. Эпир тӗнче правин субъекчӗ пуласшӑн пултӑмӑр хӑй вӑхӑтӗнче Синче декларацине йышӑннӑ чухне вӑл ман тӗрӗс ҫул, пурпӗрех пирӗн вӑхӑт пур-ха. Халь эпир ҫӗнӗ ӗмӗрччен тата тепӗр тӑватӑ ҫул пурӑнмалла. Ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫак суверенитет шухӑшлавне, ӑнлавне халӑх хушшинче сармалла, ӑнлантарса памалла. Халӑх чӑнах та айӑплӑ мар. Вӑл пур влаҫӑн та пурпӗрех ҫӑлкуҫӗ, тӗп никӗсӗ халӑх унта тӑрать. Халӑх тӑрать. Ну, влаҫ тытӑмне тытса тӑракансен те унта тивӗҫӗсем питӗ пысӑк май шутпа. Николай Егорович мӗн шутлать? Юристсем мӗн шутлаҫҫӗ? Унта тӑванӑмӑрсем чӑнах та суверенитет пирки, ирӗклӗх пирки, никама пӑхӑнманлӑх пирки питӗ нумай калаҫма пулать. Ман шутпала кӗҫех вӑхӑт хӗстерсе пире килет пулмалла. Енчен те кам пирӗн Чӑваш Республикин суверенитечӗшӗн. тӑрӑшма, ӗҫлеме хатӗр. Хамӑр Чӑваш патшалӑхӗ ҫав суверенитета анлӑн палӑртас кӑмӑлӗ пулман пирки эпир Чӑваш наци конгресӗ тата Чӑваш халӑхӗн партийӗ ҫавна хамӑр обществӑлла майпа палӑртмалла тесе шут тытрӑмӑр та. Эпӗ ҫак телекуравҫӑсене чи малтанах ыран октябрь уйӑхӗн 24-мӗш кунӗнче каҫпа 5 сехетре, 17 сехетре Ҫеҫпӗл палӑк умне хамӑрӑн суверенитетшӑн тӑрӑшнине палӑртма митинга тухма йышӑннӑ пулнӑ пулӑттӑм. Если можно, я на русском скажу. Очень хорошее слово «суверенитет». Мы немножко попытались, я как понял, вот в ходе обсуждения сказать, что же это все-таки представляет для нашего народа, для нас самих себя. И надо прийти, наверное, к тому выводу, что со времени объявления декларации о суверенитете до фактического претворения жизни очень далекий шаг. Поэтому, мне кажется, можно, конечно, сегодня критиковать всех и вся. Самая главная беда заключается в том, что, еще раз повторяю, что от сказанного слова до дела слишком далеко было. И это, конечно, наверное, прямую зависело от руководства республики. Это не в малой степени зависит от Чувашского национального конгресса и всей интеллигенции Чувашской республики, и, конечно же, всего самого народа. За 5 лет понятие суверенитета довести до своего народа – это очень трудно. Наверное, надо для этого постоянно, каждодневно работать, а не просто декларировать. Декларацию о суверенитете объявили, по этой декларации нужно жить. Мне вот так кажется. Тогда и экономический суверенитет будет, и культурный суверенитет, и политический, и так далее. Ничто без борьбы не дается. Вот тут Вячеслав Николаевич сказал в отношении имущественных отношений, финансовых и других. Они даются каждый раз с очень большими трудами. Спасибо. Кӗскен кӑна вӑхӑт нумай пулмарӗ пирӗн. Можно я два слова? Тархасшӑн, раскройте. Я по-русски буду говорить, потому что в республике начался опаснейший процесс отрицания или сомнения и приглашения народа усомниться в институте президентства. Одно дело, тот или иной человек, исполняющий ну, службу президента, может вызвать разное мнение, но сейчас ставится вопрос об отрицании, об изъятии у народа права выбирать высшего человека, символизирующего нашу нацию, наш народ и нашу культуру и наш образ жизни. Это, видимо, начали люди, чрезвычайно недружелюбно к нам относящиеся, сомневающиеся в нас или уверены, что чуваши, как всегда, как 800 лет и в дальнейшем будут выполнять только роль тягловой силы в этой империи. Это мы не должны допустить, потому что институт президентства – это развитие нашего государственности и общества. Президент, по крайней мере, гарант сегодня нашей свободы. Можно два слова сказать, да? Темир Акташ, журналист. Вот Атнер Петрович тут напомнил, что понятие суверенитет у нас в политике стало разрабатываться в России, в СССР в 90-м году. Первое, в СССР суверенитет провозгласила Российская Федерация в 90-м году. Почему это было сделано? Ну, мы все помним, как тогда демократическая Россия боролась против имперского центра советского. Это перекрашенная Российская империя. В 17 году ее перекрасили, значит, в красный цвет, и в 22 году узаконили, так сказать, под шапкой СССР. И вот Россия, она начала борьбу за суверенитет, и, ну, тут, конечно, были связано это с личными амбициями, так сказать, да, нынешнего, тогдашнего председателя Верховного Совета и нынешнего президента России. Но это была мина замедленного действия для этой империи. После этого Владимир, эп каҫару та пирӗн вӑхӑт эфирти вӑхӑт вӗҫленнӗпе пӗрех. Ҫавӑнпа Вӗҫленнӗ, вӗҫленнӗ. Я хотел немножечко Ҫавӑнпа добавить, потому что тут тепӗр чух мында пӗр эпир тӗрӗспе каласан ҫак очень жаль, что патшалӑх суверенлӑхӗ пирки калаҫнӑ май эпир тӗрӗспе каласан ман шутпа эпир хамӑрӑн чун суверенлӑхӗ пирки, чун мӑнаҫлӑхӗ пирки, чун хамӑра вӑйлӑ туясси пирки мӗн тумалла. Ҫавӑнпа пирӗн халь шел пулин те вӑхӑт вӗҫленчӗ. Пирӗн телеаудитори хӑйӗн паянхи ӗҫне вӗҫлет. Эпир хисеплӗ телекуравҫӑсемпе сывпуллашатпӑр. Чӑваш телевидени сирӗнпе ну, ыран курнӑҫать. Хальхи вара чипер юлӑр, ыр каҫ сунатпӑр сире.